Ya udul maita salutna. Shalom. Oras madita salutna kamang dot taminang. Di parminggota di bagasan sadarion di minggu Advent napa dua honon laos tapatu pado ima songon acara pesta gotilon di tonga-tonga ni huriata laos tapasaha manon songon pilihan amplop pesta gotilota tu tonga-tonga ni tuhata di bagasan roha mauleati tu adopan ni debata jala laos tapatu pado nang penutupan tahun profesionalisme tahun 2020 di tonga-tonga ni huriatan non di parminggota alani taparade ma roha doho pikirata laho marsaor doho Tuhan debata marhitena marede hita sian buku ede nomor 30 alu ayat sada sahatu ayat tolu. marahite-hite ko warni de bata ama
dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Idama hatop doa uro tiok ma na dihonu aing asa unang adong na mabuat tupalmi. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita ale amana mina di Banua Gijang nama dok mauleate dohami tuho ala di pabotoho ko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalaho salpur sugut langit doho tano alai nahot do anggo hatam rodi saleleng nilelengna akup ni iko patar do sugut saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhumami seasi maroham dihami pahot marohanami marhapur siau di hatam marhite-hite to di porbadia padungo mahami jala paringgas hami martangyang asa marlas niroha hami paimay mahok ko jala asa dapat hami hanguluan na sorasuda. Amen. Pudul mahamu tapuji tuhata sia buku de nomor 514 ayat 5. Tangyok kamu ma pati ni debata di minggu sadarion ima pati na parjolo sahat tu pati na paopaton pati parjolo ahu do jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam pati paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanommu manang aha na di Banua Gijang dohok na di Banua Tongaon rodi di bagasan aik na di toru ni tano yang gotong gabe si sobahom manang sioluan pati patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang goso ture dalanna ay hona uhum na dosugot ang kanamarasineyang di guarna pati paopaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dina onom ari maulahamu nasa siulaumu alayang go ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahamu rodi ni isini hutani halak pe na mangibati hutam ay dina nomari do di topa de bata langit dohok tano dohok laut dohok nasa isina dungi maradiet do ibana di ari papituhoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari para danian nai jala di parbadiai ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahubar tupatimi. Amin. Kor yanak kota sekolah minggu
Terpuji Tuhan ta sian ede nomor 40 ayat 5 dohot ayat naponopon. Tatopotima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata pargogona suhatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham mida hamatian di pardosa mulak manian parjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana ido di panghido roham alani iubahenna di panghido hami say sudah tima torutorum asa unang mangonai be tuhami say sesa sudedo sanami asa mangulu hami di bagasan asini roham say pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigi mabaga-baga taringot Tuhan sesani dosata mucap pe akadolog jalo humutal pe akarobian alai anggo paransi ni rohaku nasotupa mucak siako jalapadan ni hadamiauku nasotupa humordit ninna Jahoba siasi iho asanga pemadi debata na digijang amin. Ede puji-pujian sian kor ina Naomi.
Tapuji Tuhata sian ede nomor 45 ayat 4. Tayo kamu hata ni debata turpu epistel ni mingguta sadarion imana tersurat di pangukapon 10 sia ayat onom sahatu ayat 10 tajahama marsika soreng. Dungi hubegema songo suara ni natorop situtu, songo suara ni aik godang, songo suara ni akaronggur nagogo namadok haleluya ainunga mangarajai Tuhan debatata sigonggom saluhukna. Marlas ni roha mahita jala mariaya jala talehon matu ibana hasangapon ainunga jupang hasapuran raya ni biru-birui nunga hobas sori padana. Nunga dilehon tu ibana abit nasaksak jalana ias siali tononna ia abid nasak saki ima habit toron ni akka nabadia. Laos didok matu au suraton ma martua doaka na jeno tu panganon ujuan ni ubir-birui. Jala didok do tu au ondo aka hata na sitong nasian debata. Jadi manuka ma ahu tujolo ni pakna sumoba ibana gabe didok tu ibana didok tu au unang ma songoni dongamu naposo do ahu jala dongan ni akka haanggim akanong majalo panidangion sian Jesus debatado si sobaumu ay panidangion taringot tu Jesus ido todi panurirangon ido sahakna martua do akan atumangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Sahak mahita tu renungan situasional di pesta gotilon. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus sadarion do dipatu pa pesta gotilon di huriata ima dalata laho makalasod dohot makamulatehod dengan bahasa ni Jehovah tau kuodo saluhutna silehol-lehol na dengan nasa ulibasa namol diutus ima na rosian ginjang dilehod do dihita parbueni tano parbueni suasuanan doho parbueni akka ulauta saluhut nai nunga tajalo siya Jehovah atong data mamahita madok mauliate tu debata mauliate madiho Tuhan naong mga lehon parbueni akka ulaon nami didok hata ni debata iko buatomu ma sian patumonaan ni sadok parbuin ni tanoi na dapot ho siat tanomi nang nilehon ni Jehovah debatam tuho jala pamasu honom mudoi tu bagasan apang jala buanom mudoi tu inganan sipiliton ni Jehovah debatam bahen inganan di goarna ikon burjudo lehonomu parpuluan sian nasa gugonitano boni sinaburomi sian saluhut natubu di tanomi ganup taon. Mauliate madiho Tuhan nang mga lehon parbueni akka ulaon nami upasat hami mai bayan pelean na husus idolom. Atong di bagasan roha na madok mauliate tu debata tapuji madibana taidehom mabukwe de nomor 373.
Ede puji-pujian sian kor perempuan gabungan. Tabuji Tuhata sian ede nomor 110 ayat 2 dohot ayat 40. Pada
tidak ko maha porsiaw tay song na hina tidak ko nidongata sa porsiaw di sadok portibion rakma hitamadok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tubuhon si Maria na gabi-gabian senton di perbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumon na bernin banguman ni silatus na mati tarpazal do di ana di hau pinarsilang na tuwa tubuhan wal torurong ni tanom na mula mangulu di ari patuluhon na manay surgo lahulu di siamun di batan Jehova na manay pargugo na suhatulos isimay bana ay mamulak sugot tanaon manghumialak na manguludot na mate au porsea to di perbadia cadarong sada huria na badia huria to panyala Kristen akan na badia doho di asani dosa doho di hatai na mandok mula mangulu sugot daging halak nong mate doho di anguluan na surasuda amin. Kor naposok
Ya, dilanjut to Museng tukor Mama Ebenezer.
Tapi kema titing ni huriata. Shalom. Tikting namasa di bagasan Mingguta di Minggu Advent Paduahon 10 Desember tahun 2020 tolu songonoma di dok isi Parjolo topik di Mingguta di bagasan Sadarion Manomunomu Raja Partigor Jala Siparmonang menyambut Raja yang adil dan jaya. Satu, nama minggu kita hari ini Advent kedua. Statistik. Pertama, baptisan. Pada hari Senin 25 Desember 2023 atau pesta Natal pertama yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak, kepada orang tua yang hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus agar mendaftar ke sekretaris gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran jika sudah ada. Bagi yang bukan anggota Jemaat HKBP Makassar agar membawa surat keterangan dari gereja asalnya. Yang kedua, jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 10 Desember tahun 2023 telah pindah jemaat. 1. Mary Agnes Boru Pangaribuan Ruas Naposo, alamat BTN Tabaria Blok C6 nomor 10 Manuruki Makassar, wilayah Korintus, pindah keanggotaan menjadi Jemaat Lighthouse Tokyo di Jepang. Kedua, Teguh Tulus Sempurna Sitorus dan Ajen Nuarini Pailawa Boru Sitorus Ruas Naposo, alamat Perumahan Zarinda Garden 4 Patalasang Blok B8 Goa, wilayah Filipi, pindah keanggotaan menjadi Jemaat HKBP Parik, Resort Pardomuan Nauli, Sihubak-Kubak, Distrik 4 Toba. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. Bagian ketiga, berita duka cita. Pada hari Sabtu 9 Desember tahun 2023 telah meninggal dunia Bapak AKP Mangatas Tambunan atau Opunisi J. Deodoli, tutup usia 55 tahun, alamat BTN Batara Mawang Blok A7, dan rencana dikebumikan pada hari Senin 11 Desember 2023. Dengan ini disampaikan pada hari ini Minggu 10 Desember 2023 dimulai jam 19 WITA atau jam 7 malam akan diadakan penghiburan dari gereja, parhalado dan kategorial. Kiranya Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Ke bagian 3, Dewan Koinonia, 4, Dewan Marturia, kelima, Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar. Keenam, Kesekretariatan. 1. Pada hari Minggu 17 Desember tahun 2023 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk bantuan kepada saudara-saudara kita yang terdampak bencana di Bonapasogit. Adapun bantuan ini adalah bentuk solidaritas kepada yang terdampak bencana sejak bulan November hingga awal Desember tahun 2023, yaitu antara lain: A. Banjir bandang di 4 desa Kenegerian Sihotang tanggal 13 November tahun 2023. B. Banjir bandang di Desa Marbuntonga Dolok Kabupaten Humbasa tanggal 14 November tahun 2023. C. Banjir bandang dan tanah longsor di Desa Simangulape Huta Godang Bakara. Korban meninggal dunia 11 orang pada tanggal 1 Desember tahun 2023. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan. 8. Pengumuman. A1. Pesta panen atau pesta gotilon.
Pada hari ini Minggu 10 Desember tahun 2023, gereja kita akan melaksanakan pesta Gotilon atau pesta panen dengan melaksanakan ibadah syukur atas berkat yang telah kita terima dari Tuhan dalam pekerjaan kita masing-masing. Kita akan memberikan ucapan syukur kita kepada gerejanya dengan mengumpulkan persembahan ke depan altar dalam amplop. Setelah ibadah dilanjutkan dengan ucapan syukur atas penyertaan Tuhan selama tahun 2023. Tuhan Yesus memberkati. A2, penutupan tahun profesionalisme. Pada hari ini Minggu 10 Desember tahun 2023, setelah warta jemaat, Ketua Umum Panitia Tahun Profesionalisme Amang Situa Insinyur H. Simatupang akan menyampaikan laporan pertanggungjawaban pelaksanaan tahun profesionalisme tahun 2023 dan akan dilanjutkan untuk ditutup oleh Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Rich Johnson Simamora MTH MM. A3, jadwal kebaktian Pesta Natal 2023 dan Tahun Baru 2024 HKBP Makassar kiranya dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Bagian B, jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang Boru Simanjuntak, Nyonya Situa B. Banjarnahor Boru Manulang, Nona Parulian Boru Pasaribu, Amang Ahamanurung, Inang Nyonya Wenai Baho Boru Pasaribu, 6, Inang Nyonya Tesi Tanggang Boru Huta Barat. Ke-7, Inang Nyonya Situaka Gultom Boru Pardede. Ke-8, Inang Nyonya Eje Sitorus Boru Panjaitan. Ke-9, Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. Ke-10, Amang Situa Dr. Randus M. Sinaga MBA. Ke-12, Amang SH Manurung. Ke-12, anak terkasih Eliana Karina Boru Lubis. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran, daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 10 sampai dengan 17 Desember tahun 2023 untuk kelahiran remaja dan dewasa ada 12 orang, anak-anak sekolah minggu ada 4 orang, untuk ulang tahun pernikahan ada 6 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. F, jadwal pemakaian Sopo Talenta atau Gunung Sekali Minggu dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Selanjutnya, untuk laporan pengadaan lahan parkir pos pelayanan Goa, dapat kita baca juga di warta yang ada sama kita masing-masing. Demikian juga untuk warta keuangan. Adapun saldo keuangan untuk kita pada minggu ini 467.802.204 rupiah. Sampai sekian jauh warta jemaat bagi kita di minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya kami sampaikan kepada Amang Situa Insinyur H. Simatupang. Shalom. Dihamu amanami nanami nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Kami jongjong dison songon mewakili panitia tahun profesionalisme tahun 2020 naing pasato tuhamu amanami nanami songon laporan nami tuhita salutna na pungu dison suak songoni na subui rap marpungu hita di hari mingguan di
perminggota di Tikyon. Naparjolo tapasat puji-pujian hamuletota tua mata pardinggan bahasa boy hita patupahon permingguan jala las di Tikyon ima tapis tahun songon pesta gotilon sekaligus pasaton laporan nami songon panitia tahun profesionalisme jala duka bisa non hupasatami laporan nami las ditutup amang padita resot tama songon ima penata layanan di Huria HKBP Nabuloni tahun 2020 menjadi tahun profesionalisme. Amang inang di Tikyon perlu pasatami tuhamu saluhuna. Mulai di launching kepanitiaan tahun profesionalisme mangula mahami. Dengan beberapa agenda kegiatan naung tas sepakati. Ima mulai dari pembekalan, perlombaan, dohot kegiatan-kegiatan lainnya. Mulai sian parhalado diadakan pembekalan, sekolah minggu, remaja naposo. Soksong ini jemaat untuk menambah pangatusyota tentang visi misi HKBP dohot RPP jala konpesi. Dengan harapan songon naditahi huriata HKBP asa sude hita parhalado dohot ruas boy secara profesional mangulaun aka tugas do tanggung jawab tak. Songo kami parhalado profesional mahami dalam penata layanan, saksoni di ruas profesional dalam pangatusion sian haruason, songo naung tajalo pembekalan-pembekalan. Amang inang sude boy terlaksana karena kebersamaan kita, sinergitas antara sude hita ruas HKBP dohot parhalado. Molate madi tuhata sude nga merdala do dinggan jala harapan. Tahun profesionalisme ini membawa sude hita parhalado dohot ruas lebih mengetahui hak dan tanggung jawab kita masing-masing. Jala udut tusi nga di tetuhon HKBP Nabuloni tahun 2024. Yaitu tahun okiumene inklusif. Amang inang di Tikyon perlu lapor kami tuh kita saluna. Di dalam rangka melaksanakan seluruh kegiatan yang telah kita programkan, raptatusi doa manginang perlu dotong kita memerlukan bantuan dukungan dana. Jala di seluruh kegiatan naung talaksanahon totong dohita songon penggalangan dana dalam artian untuk mendukung operasional. Di Tikyon hulaporo kami secara singkat. Nang pean non dihamu amanami nanami molo memerlukan. Sude adong do di son hubai kami berbentuk laporan kegiatan dan keuangan menjadi satu buku. Mulu amu amanginang na memerlukan boedoano dipanggil dosia kami manang sian sekretaris ni huriata. Alana secara resmi ngahu pasatami beturia di hari Rabu nasalpo jala kepanitiaan ipe nga dibubaron secara resmi pada hari Rabu nalalu. Amanginang secara singkat perlu doh pasatami tuhamu alana siak kamu do sudeon. Gabi di pasu-pasu Tuhan matong nabui tarpapungon baen membantu mendukung operasional Huria. Secara singkat hujahau kami sian pesta-pesta nata patupahon imana perjolo pesta parheon sekolah minggu nata kaitkan tu ulang tahun Huria. Nah paduahon pesta parheon nama yang kita kaitkan pesta Huria dohot pesta puncak tahun profesionalisme. Sian sude kegiatan yang manginang nata patupa membentuk penggalangan dana terpapungu panitia masude sebesar 275.745.500 rupiah. Amanginang biaya yang keluar dalam seluruh kegiatan ini isarana konsumsi biaya narasumber tanah taudang sian BNN sian akan asing untuk mendukung kegiatan pembekalan naposota
Total ma biaya manginang sebesar Rp42.274.000. Molate di tuhata, puji Tuhan, jala molate di hamua manginang, siak kamu do sudeon. Boy mata pasahat tu huria untuk mendukung operasional huria sebesar Rp203.471.500. Rap mamanangnya kok kita. Asa sude perdalanan ni huriata, aka rencana program huriata boy mardalan rap saudara kita mardongato Tuhani. Hami pes secara khusus selaku ketua umum panitia Madok Molate Gudang tu sude dong aku panitia narap kita makubasi. Saya sehat-sehat mahita dilian gajang ni umur di pasu-pasu Tuhan kita sude dia karagam ni ulotai. Songonima saat ni hataname amanginang salinari mola kete gudang ma dihamuinang atas sude dukungan partisipasi ta sude boy mardala do dinggan bain sangap di tuhata ima di tahun profesionalisme. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita akan ahurang lobi di kegiatan nang talaksanaon siak kami panitia mohon maaf. Saya itu nadinggan nama aka kegiatan ta di tahun-tahun naro. Songoni masa ni hatanami las ditikyon pinangido matuang padita resort yang menutup salinari horas madita molate mak. Di bagasan roha Madok Mauliate tu debata ala pangaramotio do pandonganyonna di perdalanan ni huriata terlumubi tidak menjalankan tahun profesionalisme ima di tahun 2022 do di bagasan roha Mauliate Mace Gudang tu sude panitia naung mangulahon do madalaton tahun profesionalisme nata mulai di tanggal 12 Maret marite launching tahun profesionalisme di tonga-tonga ni Hudiata jala sahatu sadarion jala wa malateo kami do nang saluhut di sudi pabahenan sumbangan persembahan do tenaga do sudi pemikiran nata pakai kamanga kainang di tahun profesionalisme na tapatupa di huriata di Tikion totondo huhilalahami sian saluhut parhalado ni huriata na makubasi narap dohot panitia tahun profesionalisme marbarbue nasa naung tapatupa makoron las niroha di hita patauhok kita di ngolu parhuriaon patauhok kita di ngolu peribadahan patauhok kita mangolu di bagasan hata ni debata jala totua dong doa kahahurangan do kelemahan songna ni dok ni ketua panitia nakin macai uli molo masih salpua kita di nahurang lobi jala boy mangeahi na dumenggan tujuluan nyari di tonga-tonga ni huriata talumubi dia dopan ni debata alani au songon patita resort di Sulawesi Selatan lalu sekaligus songon pimpinan jemaat HKBP Makassar secara resmi tutupon nami ma tahun profesionalisme di tonga-tonga ni Huriata HKBP terlumobi di naung dibubarkan panitia tahun profesionalisme asa tutu dinong tatutup los dalat tamay Madok Mauliate tu debata jala marsobaho tu debata siyan na saluhut ng tapatupa di tonga-tonga ni Huria alani tutup kami ma di bagasan gowar ni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus do tod di porbadia hututup kami ma tahun profesionalisme di tonga-tonga ni Huria HKBP Makassar. Mauliate ma dito salung.
Tapuji matuhata siane di nomor 758 las tapasa mapeliata.
dami ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mga rajaya ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras magkamanga kay nang dot saluhut na hita na ronwang di parminggot na sa darion. Talumuwi di naliluwas Tuhatay hita. Mabuan siya parbuin ni nataula. Perbuhe ni pasu-pasu ni debatan na tajalo di tonga-tonga ni keluarga tabi marhiti na marpestagotilok kita sa darion. Lausata ni debata majohi ta marulupulup Maria iya di nguluta ala ni dengkan bahasa ni debata nong tajalo imana tersurat di buku Sakarias bidusia memuka sian ayat sia sahatu ayat 10 Sakaria sia ayat sia 10 hujahama di tonga-tongata Maria ia situtu maho ale borusion marulupulup maho ale boru Jerusalem idama na Roma rajam tumopot ho partigor ibana jala si parmonang na serep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak ni halode inaina jala au maniapon akahureta sian Efraim dohot akahoda sian Jerusalem siap dohot sior tuhamusuon dungi barita honon na mahadameon tuaka bangso parbegu jala masuk tu komkomanna sian laut tu laut jala sian batang aik Euprat sahat rodi aka ujung ni tanoon. Saya bacakan dalam bahasa Indonesia. Bersorak-soraklah dengan nyaring hai putri Sion, bersorak-soraklah hai putri Jerusalem, lihat Rajamu datang kepadamu, ia adil dan jaya, ia lemah lembut dan mengendarai seekor keledai beban yang muda. Ia akan melenyapkan kereta-kereta dari Efraim dan kuda-kuda dari Jerusalem. Busur perang akan dilenyapkan dan ia akan memberitakan damai kepada bangsa-bangsa. Wilayah kekuasaannya akan terbentang dari laut sampai ke laut dan dari sungai Efrat sampai ke ujung bumi. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu dan saudara-saudara yang dikasihi Kristus, hari ini kita telah memasuki Advent yang kedua, mengingatkan kita untuk selalu mempersiapkan diri menyambut Raja yang akan datang dan yang telah datang, yaitu Raja yang adil dan jaya, yang telah datang ke dunia ini untuk menyelamatkan kita umat manusia. Secara khusus dalam firman kita atau firman yang telah kita dengar pada hari ini, Zakaria menggambarkan bagaimana Raja yang adil dan jaya yang akan datang ke dunia ini. Itu adalah gambaran, menggambarkan bahwa Yesus yang datang dalam perjanjian baru, yang datang ke dunia ini, dialah Raja yang adil dan jaya, yang berkuasa dari laut ke laut, yang berarti seluruh dunia ini, seluruh jagat raya ini, Allah kita, Raja yang adil dan jaya, yang berkuasa. Ada beberapa catatan yang bisa kita lihat dari Zakaria dalam nats kita pada hari ini, dengan menyatakan supaya kita bersorak-sorai,
supaya kita bergembira atas kehadiran dan atas kedatangan Raja yang adil, Raja yang jaya, yang bekerja di dalam kehidupan dunia, yang bekerja di dalam kehidupan kita. Karena Raja yang adil itu digambarkan Raja yang berkuasa atas dunia, tetapi dia bukan seperti raja-raja dunia yang ada pada masa kini, bukan seperti raja-raja dunia yang berkuasa dulu, tetapi dia adalah raja yang lemah lembut, dan dia adalah raja yang mengendarai seekor keledai beban yang mudah, yang berbeda dengan raja-raja yang lain di dunia ini yang mengendarai apa yang mereka anggap yang gagah perkasa. Tetapi dia memakai dan mengendarai seekor keledai, itu pun seekor keledai beban yang tidak biasa dipakai oleh setiap raja yang berkuasa di dunia ini. Dan juga Zakaria menggambarkan bahwa kehadiran Raja yang adil dan jaya yang akan berkuasa di dunia ini dan juga yang berkuasa di tengah-tengah kehidupan manusia. Ada yang luar biasa, yang berbeda dari konsep dunia, yang berbeda dari konsep raja-raja dunia, bahwa dia justru akan melenyapkan kereta-kereta yang digunakan oleh bangsa-bangsa untuk berperang. Dia akan melenyapkan kuda-kuda yang biasa dipakai orang untuk berperang. Dia akan melenyapkan busur perang yang biasa dipakai manusia atau bangsa-bangsa untuk berperang di dunia ini. Berarti model dan strategi pelayanan dan juga kekuasaannya sangat berbeda jauh, dan tidak bisa disamakan dengan penguasa dunia ini. Kalau kita lihat dan kita dengar perkembangan dunia sampai saat ini begitu luar biasa, selalu mempertahankan dirinya dengan membangun persenjataan yang luar biasa. Tentu setiap negara yang memfokuskan dirinya, pikirannya, anggarannya untuk persenjataan, tentu itu akan mengurangi, bahkan mungkin bisa mengabaikan hidup manusia, karena mereka hanya memikirkan bagaimana mempertahankan diri secara fisik atau secara kerajaan atau secara kenegaraan. Dan itu bisa kita lihat dari kondisi bangsa-bangsa pada saat ini. Saya melihat di Google ada beberapa negara yang berperang sekarang, bukan hanya Ukraina dan Rusia, bukan hanya Palestina dengan Israel, tetapi banyak negara-negara yang tidak dipublikasikan setiap hari di tengah-tengah kehidupan manusia atau bangsa-bangsa pada saat ini. Sangat luar biasa ternyata banyaknya, bukan hanya bangsa dengan bangsa, bahkan bisa di tengah-tengah bangsa itu ada peperangan antara suku dengan suku dan yang lain. Tentu dunia atau kerajaan atau pemerintahan di dunia ini akan berusaha bagaimana untuk menyusun strategi untuk mempertahankan diri, bahkan kalau bisa untuk bisa menghancurkan musuhnya. Tetapi Bapak, Ibu dan saudara-saudara, ternyata peperangan di dunia yang mempersenjatai dirinya, yang mengandalkan alat-alat perang, yang mengandalkan kekuatan dunia, itu tidak akan berakhir kapanpun selama bangsa dan selama manusia memikirkan untuk mempertahankan diri di dunia ini dan untuk mempersenjatai dirinya, bahkan untuk memerangi orang lain. Pasti tidak ada kesudahannya, akan berlanjut. Kalau hari ini bisa menang perang, mungkin 5 tahun ke depan akan datang lagi musuh untuk menghancurkan dia. Itu yang selalu terjadi di tengah-tengah kehidupan dunia. Dan itu yang menjadi alasan bagi saudara-saudara kita yang digajah, kenapa mereka mau memerangi bangsa Israel tanggal 7 Oktober yang lalu. Ada yang mengatakan
karena mereka menginginkan Israel jangan lagi yang berkuasa di Palestina. Mereka menginginkan jangan selalu Israel memerangi mereka. Itu alasan mereka. Apakah itu benar alasannya? Tetapi bisa kita katakan, biarpun Israel menang beberapa tahun yang silam, bisa terjadi lagi perang atau bangsa atau suku yang lain untuk memerangi. Dan itu bisa terjadi setiap saat di tengah-tengah kehidupan bangsa di dunia ini, di tengah-tengah kerajaan yang ada di dunia ini. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, jangan terlalu jauh kita lihat ke luar atau ke bangsa-bangsa yang lain. Bisa juga kita lihat di dalam diri kita, di dalam kehidupan kita, di dalam keluarga kita. Kalau keluarga atau setiap pribadi selalu hanya mempertahankan dirinya, mempertahankan kekuatannya, menyusun strategi masing-masing di tengah-tengah kehidupannya untuk membela dirinya, pasti di sana akan selalu ada perang di keluarga setiap hari. Kalau masing-masing hanya mempertahankan diri masing-masing, mempertahankan egoisme masing-masing, pasti akan selalu terulang yang kita katakan mungkin bisa perang di tengah-tengah keluarga. Ini suatu kepastian, karena orang yang selalu hanya mempertahankan dirinya, dia akan menyusun apapun kata-kata atau perbuatan-perbuatan yang hanya mempertahankan dirinya di dalam kehidupannya, membuat orang lain akan selalu lebih rendah dari dirinya, bahkan berusaha melemahkan orang yang berseberangan dengan dia. Itu kehidupan kita, itu siklus perang yang selalu terjadi di dalam kehidupan manusia. Dan itulah yang luar biasa melalui kehadiran Raja yang adil dan jaya. Segala bentuk peperangan harus dihilangkan, segala bentuk peperangan harus ditinggalkan dan ditanggalkan dari kehidupan kita, dari kehidupan bangsa-bangsa. Kalau kita lihat tadi dari ayat 10 bagian B, itu sangat luar biasa bahwa kehadiran Raja yang adil dan Raja yang jaya, dia akan melenyapkan segala peralatan-peralatan perang, pemikiran tentang perang, tetapi merubah itu dengan damai sejahtera yang dihadirkan di setiap kehidupan manusia, yang dihadirkan di dalam kehidupan bangsa-bangsa, sehingga di sana akan kita temukan sukacita, di sana akan kita temukan manusia yang bisa bersorak-sorai di dalam kehidupannya sehari-hari. Kehadiran Raja damai, kehadiran Raja adil yang kita sebut di dalam Perjanjian Baru dan yang menjadi khotbah bagi kita pada masa-masa ini untuk menyambut kehadiran Yesus sebagai Raja yang adil dan jaya, itu sangat luar biasa. Dia akan membawa, dia akan menggantikan segala bentuk peperangan di dalam hati kita, di dalam kehidupan kita dengan damai sejahtera. Bagaimana kita untuk merubah segala bentuk peperangan? Bagaimana kita merubah bentuk kebencian-kebencian menjadi damai sejahtera di dalam kehidupan kita? Tentu itu adalah melalui iman dan kepercayaan kita kepada Yesus Kristus. Melalui penyambutan kepada Yesus Kristus Raja Gereja yang telah datang dan yang akan datang untuk kedua kalinya. Sangat penting dan sangat harus kita butuhkan menjadi dasar kehidupan kita untuk menanamkan, untuk menjalankan damai sejahtera di dalam kehidupan kita. Kalau damai sejahtera yang menggantikan segala bentuk peperangan di dalam kehidupan kita, itu akan kekal sampai selama-lamanya. Bukan hanya kesejahteraan
kita dengan sesama kita, atau kita dengan orang lain, atau kita dengan bangsa lain, tetapi itu justru akan bisa kita nikmati sampai ke kehidupan yang kekal. Karena itulah janji Tuhan, karena itu adalah yang kita tunggu-tunggu dan yang kita nantikan sebagai orang percaya, sebagai orang Kristen, sebagai pengikut Kristus di tengah-tengah kehidupan kita sekarang. Berarti orang yang selalu menerima kedamaian, damai sejahtera di dalam hidupnya bukan investasi hanya di dunia sekarang, tetapi sekaligus itu investasi kita ke masa depan untuk menerima kehidupan yang kekal yang Tuhan sediakan bagi kita. Untuk itu Bapak, Ibu dan saudara-saudara, dan juga anak-anak kami, remaja dan napolso burung dan sekolah minggu, mari kita rubah pola berpikir kita, pola hidup kita yang selalu dipenuhi dengan pola berpikir berperang, membenci orang lain, hanya mempertahankan egoisme kita. Kita rubah untuk menyambut Raja yang adil dan jaya, dan sekaligus untuk mempersiapkan diri kita menerima damai sejahtera di dalam kehidupan kita di dunia ini, dan damai sejahtera yang telah disediakan Allah bagi kita melalui kita mau merubah diri kita dengan selalu mau merendahkan diri di hadapan Tuhan dan di hadapan sesama. Hanya kerendahan hati, hanya merendahkan hati di hadapan Tuhan, sehingga kita bisa menanggalkan egoisme kita. Hanya menanggalkan egoisme kita, sehingga kita bisa bersama dengan sesama kita, saling menerima dengan yang lain. Itu sangat berharga, dan itu yang paling berharga di dalam kehidupan orang percaya, di dalam kehidupan orang yang telah ditebus Yesus Kristus. Karena itu misi yang dilakukan Yesus untuk menyelamatkan dunia ini, untuk mempersatukan dunia ini, untuk membawa damai sejahtera di dunia ini. Dia merubah dari kegagahan dunia. Justru dia datang di dalam kerendahan, dia datang di dalam kelemah lembutan, sehingga damai sejahtera bisa diterima dan sampai di dunia, sampai kepada manusia, dan itu sampai kepada kita sampai sekarang. Damai sejahtera tidak bisa kita raih dengan hanya berpangku tangan. Itu tidak mungkin bisa kita raih dengan hanya menunggu, tetapi kita harus meraih damai sejahtera dengan masing-masing berusaha untuk meraih damai sejahtera itu dengan selalu merendahkan hati, merendahkan diri kita di hadapan Tuhan dan juga di hadapan sesama. Itu untuk membawa kita bisa bersama-sama bersukacita, sama seperti Yesus yang membawa sukacita di dalam kehidupan bangsa seperti yang diamanahkan melalui Zakaria dalam nats kita pada hari ini. Yang terakhir Bapak, Ibu dan saudara-saudara, di dalam menyambut Allah kita, di dalam Advent yang kedua ini, kita harus proaktif merubah diri kita, merubah cara hidup kita, merubah mindset kita, supaya kita selalu hidup di dalam kerendahan hati, hidup di dalam egoisme yang harus kita tanggalkan, merubah dengan saling menerima dengan yang lain, karena di sanalah kita bisa hidup damai sejahtera bersama di sekitar kita, di keluarga kita, dan juga di tengah-tengah bangsa kita, seperti yang diamanatkan Tuhan, diamanatkan Raja yang adil dan jaya dalam nats yang kita baca pada hari ini. Tuhan Yesus menguatkan kita untuk selalu hidup di dalam kerendahan hati, sama seperti Yesus yang mau merendahkan dirinya, dia meninggalkan kemuliaannya, sehingga damai sejahtera itu betul-betul bisa kita nikmati dalam kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Tuhan di bata manami mulia tema di pasat rohanami diho. Ala disungguli hatam dohami di bagasan tikyon. Asa totong dohotami merlujung. Lau mangadu las niroha na manotong. Pasu-pasu naung pinaradim.
terlumobi ma di parsauran na dengan nauli di tonga-tonga namin ang dijulom marhite na sa totong olo radi hami patutoro ro hadiri nami songoko naung ro tutonga-tonga ni Portibion naung paubahon siyan parporangan gabi tu halabohon doho tu hadameon di sido gabi boy jupang dami do las ni roha di tonga-tonga ni Portibion atong sungguli mahami Tuhan asa tutuhami dohot na majalo hadameo ni dingulu nami mardame hami dohot to marhami hami dongan nami ima perbuen ya pen na paduahon di nahu pestahok kami ni walasok kami di bagasan sadarion laos takasto di botoho Tuhan di ulaw nami sadarion laos supatu pahami ng pesta gotilon di nakutadahami huilalahami dengan nibasam do pasupasum marhiti pasu-pasu dinahula hami do di leko hai pason dot gugu di am di ngulu nami jalo matuhan pilihan nami laos urupi hami asa sian ukap ni roha sian bulus ni roha so ninang sian yes ni roha hupasatami tuado pam pilihan nami di pertama nami laos soni di bagasan tikyon dinahupigi hami nang marujung ngulu salak ruas ni Huriam ima amang mangatas tambunan tuwado pasato nami salut na keluarga na tininggal hon ina nami dota kayan nakon na do sudisi solhot na o mana mga puli na mga lehon pos ni roha di nasida asa totong tiur roha do pikiran nasida nang pikomarsirang do na hinahulungan ni roha nasida pati uromu dot ibadah parmingguon na pinatupan ni Huriam sadarion di inganani asa gabi apul-apul may disudi keluarga dohot si solhot na jalan na totong mamuji do pasangapo kumanang songod dia pe na masa di ngulu nam di pertama nami los songoni pasatun nami do tuho di bagasan tikyon ng akaruas ni Huriam asa toko mana mas-mas tar lumobi di napinda sian Huriamon lo asomu nasida totong gabe jemaat manang huri ruas ni Huria na burju nasida manang na di dia pe lao mamuji do pasangapoko lao mangulu do patupa lo moni roham di bagasan ngulu lo song ni bagas di bagasan tikyo pasaton nami do toho nang akadongan nami na di bagasan parsahiton nyonya si matupang boru si manjuntan nyonya banjarnaud boru manulang nona parulian boru pasaribu amang ahamanurung nyonya nebao boru pasaribu nyonya stanggang utabarat nyonya gultom pardede nyonya storus panjaitan amang inang nyonya silitonga boru samosir amang situa dokteran semsinaga amang eshamanurung yanakon nami Elina Karina Lubis dohor na sokor kami Tuhan tukoma na mga leo kahipaso di nasida na majama pamatang nasida na mga leho di nasida gugo mga lo nasasahit siya pamatang na paso-paso makauwa na pinakena paso-paso mo na kasipangan na pinangan na asa parhitiam mo may Tuhan manabay pason di nasida jalabuy merlas ni roha nasida tujuluan nyari terlumuwi buy ham marsaur di tonga-tonga ni Huriam di na majakon paso-paso majakon hatam di bagasan ngudunami losong ni nangakaruas ni Huriam di namar ulang tahun kelahiran di ulang tahun pernikahan totong do toho pasahaton nami horo na mga lihok gajang ni umur do las ni roha di nasida lam tabab mo matuhan gajang ni umur do las ni roha di nasida tujuluan nyari jala sa totong lehono mo parsiho to mangulu di nasida uhut manada asini roham di bagasan nguluna asa sa diboto makamulatehon di sude dengan nibasa ng pinasahatmu di nasida losong ni pasaton nami do nang tuho nang sudi ruas ni Huriam na mamilihon pilihan na tuado pamuda badiay marhite akapilian nang pinasahat na sayho matuhan na madjaloy jala tabamu madinasida pasu-pasu do tlas ni roa ala hatam do madohi halak na mamilihon pilihan na tuado pamu lam martabatab do pasahatommu asini roham basa-basam do dengan nibasam do pasu-pasum di bagasan nguluna idolas ni rohanami do pos ni rohanami
asala martaba-taba mapasupasum di hami ruas ni huriam na inokom. Di batama nami losoni pasaton nami do tujulum na badiai apala di bagasati kio dina hubigi hami akadongan nami na gudang mengalami musibah bencana alam atau lumubi matuhan di patikian na parpudion banjir bandang alani longsor dot banjir na asing tuko matuhan na margogoyhon na sida mga dupi na masay o mana mga puli na sida molo marsirang na sida dot keluarga na sida alani mara dot alani bencana asa tarapuluhan na sida molo na agoan diartana tuko matuhan na mamasumaso patuduhonomo kapadaraman na dumengga tujuluan nyari jala sunggulammu nang saluta kana makahulongi ho kana porsea di ho asado radi mangurupi mangalehon sian na pinasupasomi pakeon nami asadohot na sida do pebui Tuhan makilalahon las ni roha do dengan ibasam tujuluan nyari los pasaton nami do mulate ni roha nami di perdalan ni tahun profesionalisme di tonga-tonga ni huriam di HKBP Makassar naung hututup pami sedarion nunga di luas somar dalan ni di tahun 2020 jalan nunga gudang ulaun hupatu pahami dohot saka pasaboy lam tau lam denggan lam matoras sami di ulaun dohot di pernguluon di tonga-tonga ni harajonmi marparbui may bayan Tuhan di ngulu nami di naposom akaparalado ni huriam di ruas ni huriam di akapunguan do di sudita hayaka na mamilihot dirina di tonga-tonga ni huriamon atong urasi hamisyan na sa dosa pangalaw siyon nami aso ng traba paso-paso na nasapastomo di hami di bagasan Kristus Jesus tangihon jalawloy mapangiduan nami amen. Tapuji Tuhan maridehita sian nomor ede 240 ayat sada do saturusna laos di somma tapasahat piliata laos songoni perbueni nataula ima tu amplop khusus untuk pesta kotilon di bagasan kion maridemai. Tuhan
Papasahat mapilian at papungun tuadupan ni debata matangyang mahita. Ali debata manami na diban wagidyang hodo haruruan ni salut sileleon na dinggan dot naso libasan na mauliutos. Upasat tami masyan na nilion mi tuhami pilian nami tuho. Sa jalo magabiwap na hutsus di julom. Pasu-pasu medjala ramoti. Aso para siya kami pilianon pati bulo na rajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam utadahami gudang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam krigir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata manami pardingkan basa na sumurong naroro kami tujulong mabuan puji-pujian dohot olop-olop mauliate marohanami ala di paso-pasoho na ulahami gabay jupang hami parbuwe siyani marlas ni roha hami nuaing mga leon sileo leon minya dinggan tuho nalapas nga ponhodo hami ala ni pangaramotim dui hami dohot diaka na huula hami jala malua hami di bahin hosian ragam ni parmaraan. Naurang tamado hami nuaing majalo asiniroham na gudangi. Ala jujut hulaw si hami paretam. Say samadusa nami. Jala unang jujur pabahinan nami. Say ito gumahami marhite-hite sileo-leon mi. Asalam hupaw bahami roha na sohasea. Jala huyuton hami Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Say buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asa hutadahami gudang ni silehon-lehom mo tuhami. Asalam kirkir hami mandok mauliate. Sayurupi ma akan napugos dohot akan nadangol. Unang laos mati at turaparon manangise na makyabiariho. Sa tatap manahaleonon jala suru pangurupi tunasida. Saya po'y maakanamora na duma. Asa dilehon tu akan nahurangan. Say pasu-pasu mahatam turuhan nami. Ay ido hanguluan ni tordi nami. Say paingot mahami di ujung nila kanami. Asa unang holan hanguluan di tanon hulului hami. Alay tugu-tugu mahami. Asaw pareyak kami hanguluan dot arta na soolo suda. Silehonon mutuhami. Say pasu-pasu na manggonggomi hami dot panguhum. Rodya karaja. Asa tigor uhum nasida. Jala sa diuluhon nasida paripe na ito ak kaulaon na lengkan. Say paringgas sami mula-ulaon. Ay patik muhiadoy asalam moru bilangan niya ka na jukat jalalam tutorop na para siroha napasangapon ho sa ibuan mahami siyan rura hasusanon tulabong mo marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami amen ali ama namin na diban wagidyang sa pinurbadiya magwan sa Roma harajon sa South Malomoni roham di bonotongon song na diban wagidyang lehon matuhami sa dero ng uluan siya pari sa samadusa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangapon. Jalo ham pasu-pasu siyan Tuhan lebatamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho.
di padopakon Tuhan deba tamba bohina tuho, jala di pasaurhon madamena tutodim. Shalom. Akamanga kainang hudul majolohita dengan tabi. Naksudia kanak nami na poso do takaparhobas annom majolo di hobasi ataradong nanang sipasahaton nami atar lebih hurang 1 jam manang na 45 menit. Lo samu majolo marbuka baju stokin akamata do inata paralado alay jongjong masudia hita kamang paralado dot akay ng paralado di joloon jongjong maita salut na alayla sugok ko kami pengurus inti ni panitia tahun profesionalisme yang dibubarkan, pengurus inti ketua sekretaris dohot bendahara jongjong mahita di jolon sudido paralado dohot pengurus inti manang panitia inti tahun profesionalisme ima ketua sekretaris dot wendahara jongjong mahita sude di jolo joak kamang Cek. Si. tapahatok makamanga kenang unang sanga humusor-husor dihamua kamanami nanami dison jongjong dohami saluhutna parhalado lausongoni ng pengurus manang panitia inti ni tahun profesionalisme nang tatutup di bagasan sedarion pasahaton mauliate ni rohanami dihamua kamanami nanami di naung mardalan tahun profesionalisme dohot pakubasion ni huriata di bagasan nasa taunon nunga tabigay nakin laporan sian panitia songoni ulina denganna dia kanang tapatupa marparbuay may dihita sa luhutna marparbuay may di anak kota marparbuay may di sini ama dotina do dinaposo do songni sikola minggu gabilang matoras lamtang di bagasan ngolu haporsyaon lamtang di bagasan ngolu parhuriyaon asa molojong kami di son akamanga kainang patuduhon las ni rohanami lau pasahato mulate ni rohanami sian panitia inti dohot sian parhalado ni huriata asa tung takas laus diwon di pesta gotilonon dohot tami laus pasahato mulate ni rohani huriata tu sude ruas ni huria tu sude hita naung pasahaton pilihan na tuadupan di debata di pasu-pasu tu hatama saluhutna akan pasahaton doon na nang pasahaton tutikin na nang rodope asala martabata balas ni rohata lam martabata pasu-pasu na dihita tujuluan niya songon tudu-tudu ni namar pesta gotilok kita disok kami parhalado dohot panitia tahun profesionalisme ada orang so sahat kita tu namar si pangano laos upatu pahami do neng manortor hami sahali hola no do tortoran non alai molo
radero hamu mangulupo-lupi hami dalat talam manupahi musia di tonga-tonga ni huriata tung macelas rohani paralado jala tung macelas rohani panitia tahun profesionalisme jala pasahatot taman noni gabe tambahan tu si pakyota di tonga-tonga ni huria molo di luas tuhata asaboi selesai pakyota ima lahan parkir ala sesuai do informasi nunga naing selesai 2 minggu tu 3 minggu naing ro asaboi tapake sada Januari ima lahan parkir na di Pudion gabe parkir di pakyota 3 minggu alaya dia tongnya mang sinaga cukup do naing nahusakon na ro nasida boy dora amang bendahara dong do boy dong do boy ditukar di sana mang di inang sianipar amang sianipar molo nengadong boy do sita tukar alai holat tortor ni para lado do panitia do kamang sedarion sai ian nomor si panganon nama hita baru masuk manon molo tungadong pihak kaca hiburan asing. C. Take. C. Okay. Ya. Akamanga kenang molo sosikop Hamidison ala inang diakones dohot akadongatan asian bilaya Pilipi ikon ibadah nuaing di rumah duka jadi dang dohot nasi darap nuaing dohot tita di son dohot tami para lado di tonga-tonga ni huriat. C. 6. Alani molo songo dia pe tortor nami hola patuduhon na sadaw nami do di na makobasi huriata do makalason ng tapatupa di bagasan nasa taon di tahun profesionalisme balani neng maruntor panjolo hami balas do rohanami ulupa mu hami akamang kenang amang permusik nami di son jongjong do hami saluhut para lado ni huriata dohot panitia tahun profesionalisme nani wakilan ni panitia inti merlas ni roha ala ni pangaramoti do padonganion ni debata di huriana padonganion do pangaramoti ni debata di hami para lado do panitia di namangula makubasi di tonga-tonga ni huria ala ni bedamang majolo godang mula-mula las padomu matu godang soba-soba idalan nami manoba debata naung setotong mengaramoti madongando memaso-maso hami laos marsoba tululon na tauropon patuduhon dihauduhon nami di parsaora do dia kapakubasio di tonga-tonga ni huriana bedamang man. Iya, mau lihat memang permusik nami nunga di beko godang mula-mula laos di padomuhon nang tu godang soba-soba asala supatuduh kami ulaw nami pakubasion nami di na mangebati akaruas ni huria mangebati akasiubasan nami di tonga-tonga ni huria HKBP Makasaron ala ni amang permusik nami badamang majologod dang namardomo tu lihat-lihati asahu patuduh kami lihat-lihati nasadado hami paralado panitia do sudita he na marhubas di tonga-tonga ni huriata KBP Makasaron patuduhon di bagasan hasadaw mga liat bedamang magodang liat-liatin.
naik kubek kami dunia sikop sampai pitu hari mangaliat alayalani mohop ni cuaca nong sikop ma pitu hari nape sehari hudiat tok kami alani amang parmusik nami uduti hamu mamu setor nami asa terdapat 12 ni roha nami di hotolop nami di bagasa tikion naung masuk tu apen dapat dua kita lalu sekaligus di bahasa ni debat tadi dengan ni ulaun nang tapatupa batu duhonon ni ruas ni huria manang ulop na lolas ni rohana di tikion di nalauroan no mangulop ya ka para lado na manortor sadarion pedamang mana mardomu tu godang ulop-ulopi laus di somak kamang aken nami pasatami patikian dia ka hamu manami nang mangulop-ulopi hami mulai ate pedamang
Lanjut terus, masih banyak yang menukar uang. Masih banyak uang kecil, silakan ditukar. Berikutnya, inilah kesempatan manupahi kepada Parlado dan ke gereja kita. Silakan, tidak ada lagi manortor setelah tortor ini. Dohonon nami mamusemo lati gudang di amuak kamanami na nami na mangulupi di tortor nami sa kinon sa patudon na sa daon nami sa nakuro nakin dalata mo lamanupahiya sa buita realisasi dingga pakyota lahan parker mulubuy Januari manang na Februari alay ito sa Januari baradir pe mula dong hitan na ng mga leo nakasumbangatan na madong ito si asabuhi tapatunta si ala menurut informasi ikon na dong dobe paimota balik nama BBN gabi nama gabi Guarni Huriata tano na di samping ni Sopotalen taon gabi lengkap bui pakyota tu tikinaneng do ala nisian sudi atas nama Parlado do panitia tahun profesionalisme dono namin masalinari mula ti godang madiang wak kamanga kenang di paspas-paswat tamayita tarlungubi hamu di paspas tu hata dia kaulaon di baga sa parnguluos sigano pa rin ang ditonga-tonga ni keluarga losong ninang kahami Parlado ni Huriata sa dilam di pargugoy di urupi tu hata hami mamilihot diri nami jala tutuga bi parhubas na sitong parhubas ng takas di jo jala dipili tu hata lamakubasi di tonga-tonga ni Huriana dia kay makasarot ala niya mang parmusik nami asal pujuk kami jo tortor nami bendamang ma godang asatani padung ma tu godang sitio tiwing
Ima tortornami ka mga kenang alani untuk selanjutnya hobar di pesta Gotilos Sadarion los di Patupado la marsipangano marsinumok kita babualas ni rohata dalat tamar bersama-sama makan bersama alani pasatami ma tu panitia tahun profesionalisme dope ala nasida dope manangani doho tu seksi konsumsi pasatami ma tulos Ima tutu mulati ma di sudi hamu amanginang di haradio muna mangulupi hami parhalado ni huriata do tahun profesional leon gabe marperbui matutui di hasangapun ni tuhata jala acarata namang ihut ima marsi pangano kita dong habis kita marsi pangano dak pola dong acara nasing olan acara-acara hiburan dohot acara sukacita nama kalason di pesta Gotilonon di hita di hamuina nami seksi konsumsi ngarade benang tokin naik seksi konsumsi dan gue memang buah muinang inanami seksi konsumsi oke jadi songonom mara jolo martangiang mahita Si. aladong do penyerahan ulus tadok dina somajalo do pedi tiki ulang tahun na salpu aladong do mang napika halak na rodison idoro hanami jolo tapasaha majoy sa marsipangano nakka mga kenang atiba selesai mangan nanon termulak na sidi ala nong matua alani pangidoan matu sekretaris huria asa dibaradi na obartusi la sujuhami ma aka situa bilaya na dong siya di wilayah na naingro na naing napatut majalo ulus nang gok umur na 75 tahun alani Roma tujolo asa bersama-sama mata pasahat nang 75 tahun na so majalo ulus dope diari nong salpo Roma tujulo kainang do tamo kamanami nahuaulong ihami akan na tua nami nang marulang tahu 75 tahun di tengah-tengah ni huriat Kami mohon kepada anak-anak sekolah minggu supaya masuk ke gedung sekolah minggu karena konsumsinya tersendiri. Jadi tahu dutima lau pasaton ulos tu akka na tua-tua nami naunggok marumur di atas 75 tahun tu kijang. Parjolo hujau hami ma inang nyonya silalahi Magdalena Borusiahan. Inang nyonya silalahi Magdalena Borusiahan. Hujau hami ma amang FLD Tapubolon, amang doktorandus P Tapubolon, amang TP Sigalingging
Inang Nyonya TP Sigalingging Haberu Silaban. Natapubul 2 menit dulu tadi. Iya. Tuakan itu tua nami tapulo bun bersaudara. Itu na. Mau lihat ma nadingot huriata do basa-basa ni debat tadi biga ruas ni huriata gajang umur na soni gajang pola 75 tahun. Jalala sianido martangiang huriata. Anggia ditabai tu hatta do pe gajang umur di hamu 7 nyari. Namardongan hahi pason namardongan las ni roha jana namardonga parsi hohoton mangolu ho Bartolomeo ni roha ni debatan ima si pasahaton nami do tangyang nami do pangidoan nami tu adupan ni debata pa dengan bahasa iya mang asamolo si ulos penuain di pasatu riat ola go barat do namang anggia tu hatta mangulo si hamu aria do borngen disadok perdalanan ni ngulu muna songon gajang nulo somma gajang nilas ni roha di hamudo gajang numur nemu 7 nyari jala songon gudang ni rabu nulo somma torop ni poparamu sai poparamu nai marhai pasom marlas ni roha si belas ni roha di hamu 7 nyari yo songon uli nomma uli ni paklalamu 7 nyari sudido ruas ni huriat HKBP Makassar marulo polo marlas ni roha pasahato do temangi aku kamu tutuma ditangyo tu hatta kapangido ata tutuma ditangyo tu hatta ahan ata pangido do tahan ata parsita di tonga-tonga ni uluta nang di tonga-tonga ni keluarga ta nuai pasato nami mauluson tu amu amang asa tu hatta do song do nakin namang ulosi musik. Opung Agnes. Hah? Itu nggak tahu dari tadi saya dengar waktu doa kok ribut sekali. Oh itu kan nih ventilator. Ventilator di atas. Langsung dimakan. Lain mau makan yang mana? Lain mah. Ibadah lah, nggak bisa lama ikut itu.
Jadi ala nong radedo si panganon di Jolut Tabe adorang somar si panganok kita hulai kami matik itu amang insinyur Hasimatupang mabok kita di tangyang mangan. Amang inang tapasada marohata martangiang mahita. Ale Tuhan nami jala debata nami na marhabang sa di Banua Gijang. Jumulo hupasatami husoboro nami puji-pujian lasni roha nami tu adupami. Di pakilalo kami ngamardala sudah ibadah nami dohot udut aka acara nami. Di tikyon ale Tuhan nungarade si panganon do sinumon. Jumulo pasu-pasu mau nasa makoron hahipason. Semangat hagugoon di pamatang nami boy hami margogo mangulau kalulon nami nong pinasa mi hobar tulomoni roham atau ngali Tuhan hupasatami matuho sudi acara namion asa totong di bakasa dame doh lasni roha hami sisa dosa nami marhite Yesus Kristus jalo jala pasiko matang yang namion amin. Si titi may nasigopa golang-golang pangarahu na nakpe naksongoni pinatupan ni huriata di bagasa sadarion say godang mapinasuna. Tapi saya ngambil. Orang sudah bilang tahu. Menyanyi kok Cynthia? Hibur kok dulu. Menyanyi dia di belakang cerita sama mamanya Brand. Saya lihat. Mana makanan sampai di sini? Ada dia. Oh, saya kira enggak diingat, Kang. Halo. Saya kira tak diingat, Kang. Ya, Amang Sintua Pasaribu. Sama, Amang. Saya ambil minum. Nana. Bihamo amanami dot inanami naking sangon na tabereng sude adonggo olop-olop tanah tarpapungu di bagasa sadarion 10.847.000. Ya, sambil menggunakan makan ya. Jadi asa tahibur jo sada lagu. Itu. Satu. Aduh. Satu. Satu dua. Hilado hinang hilado hamang burjumi Tuhami geleng mon dan di batari daho mekel ho nang pelo jaho margo Pasikola hola di roham hula kuta ombe songon natina ombi mau
Sahado sude tangyang ni ingang. Ido. Agak behurang poteya teh. Ido panik kami. Bah, nggak malos dok. Itu lah burung. Itu nyanyi jangan dekat sekali dengan main. Keras sekali sampai ke sana. Hah? Kunci juga. Ido. Ido mau duduk sipul mangan namang hakim asarona sudah 7 lo. Kalau dapat sada jorok deh bah. Nah. Nungarai
kinai sudah mananggoki oh nama anak hasiaku naboy manjunjung arhi Hutao todo margoi hoi tumba salinang manggane petuan asal mandi nasitani tumboy hase aho muse anak hasiaku tunggu sujuhon mamang nasi kolai berengakana haseai nang sinua tumudo kita hodoi berengau na puas paiso nalea binani pogosi tunggo arhiyama jujungo arhiyama pai masosu sudah ai suka okudo pasikola uko ale amang molo hase giat boy no pangucade aki ya habis ini mantan ketua profesionalisme untuk menyumbangkan lagu Amang Insinyur Suntua Hasim Matupang. Udah dipersiapkan ya Bung lagunya? Setelah Amang Lebanturuan ya, Amang Lebanturuan. Marhoi hoi Dumar salilang manggande dehuan asa hati nasitani tumboy hase aho muse aku tunggu juhon mamang nasi kolai berengakana haseai nasi nuatu gudo nidapot ngai berengau na puas paiso nalea binani pogosi jujungo arhiaman jujungo arhiaman bai masosu gogoki bai masosuda ai suka okudo pasikola hoko ale amang molo hase giat boimo pangsayangi pai masosuda gogoki pai masosuda suka okudo pasikola hoko
amang molo hasea suka okulo pasitola hoko ay masosu gogoki saya suka okulo pasikola hoko ale amang molo hasea Anggia boyo bangsa deani Anggia boyo bangsa deani. Oke, mau lihat ya Abang Luman Teruan. Oke, kami serahkan kepada Opung untuk menyumbangkan beberapa lagu. Iya, lanjut dulu dengan Opung. Cek. Iya, sambil mengisi, kita sambil makan, menikmati makanan, nggak dia lah lu banturuan. Mana? Lai Lubanturuan, Hakim Tinggi. Oke, sambil nunggu Lai Lubanturuan, sada kembang lagu Dongan Matua. Iya, siapa yang mau nyanyi ya? Ini acara bebas, menghibur kita masing-masing. Tidak ada batasan. Iya, satu lagu dari kami sambil menikmati makan minum amang-inang. Dua holong nungasada holong ninang holoki dua holong nungadomu di padomu Tuhani ho nama dongaku gabe dongan mekel dongan susah unang behita marsira saleleng di tanah haholong iman songona makaholong iho aleha surungan ailunga utodoho ainunga upilito iko koma donganku itu dongan matua imatutu asarap pita makaholongi hita sama hita nggak dia lain lupa teruan Inang Ketua Naomi tong siap-siap Inang Ketua Naomi
Oh nama dong aku gabe dongan mekel dongan susah unang be hitam arsirang salileng di tanon haholongi maang songono makaholongi hong aleha sudungan ainung auto dohong ikong homa dong aku itu dongan matua Inang Nyonya Sitorus haholongi maang songono makaolongi hong aleha sudungan Koko madong aku itu dongan matua. Iya, dilanjutkan Inang Situa Boru Silain. Inang Nyonya Sitorus Boru Manurung Mama Dipa. Hujau hami Inang Nyonya Sitorus Boru Manurung Inang Mama Dipa. Iya. Tolong Inang. Iya, sini Nang. Hah? Besok terus sih. Esok udah jago kemarin. Oh itu? Baru ada kat Mama Dipa suruh panggil. Oh, oke, sebentar. So. Ngamang ako Bang Galung? Udah. Oh. Ngamang abe Bang Galung. Tong baju lagu tayo Bang. Nanti langga ini itu orang dari Surabaya. Lagu apa? Suruh kemarin ya. Marga Sitorus helanya toh. Tunggu nih. Yang bagus. Lagu apa? Yang bagus-bagus Bang. Hah? Sebentar. Apa? Jalo. Untukku mana? Nggak ada sayurku. Menggalung. Belum ada. Taruh di situ Nang. Lihat di situ. Lagu apa sih? Gak tahu itu. Apa? Apa? Inang. Lagunya si Judika itu apa sih? Margo Holong bisa? Bisa. Itu nih. Denggan. Sebenarnya dia pergi ini. Denggan. Ya. Di Subang dah mau kami marede. Toy mak, nak kini nangai Subang bahitay nang. Oh itu? Ido, sonari menghibur majohita. Menghibur majoina. Ido. Satu lagu, dua lagu. Boy do rotu soday nang on acara tanamon. Acara sukacita. Yang mau berjoget ya nang ya. Tuson. Unak saya itu dapur 7 lo mau lereng marede. Anu notnya dulu. Ini lebih panjang sana ini.
dengan manian itu hitana mamuka padan dengan manian molotung ikon sirang unang pola behita mardongan-dongan hasian hapena mardu Ipi Arian ng borngini say musisaon rohaki bohado ujung ni hubungan tahasian say hurip pudo ito setia mo sa lelengon hape na mardua holong dipuriki Perempuan tarsongon bunga na malos diladangi songoni marohaki nungga malala dakuri pusani di baik koholoki gabe mea-meamu Sai maito, sai masude, sai maholanaw, nagabe korbanmu. Gak ada korban lah. Mari suang, ari manang tikiki, holanalani cinta palsu mi. Gak ada yang palsu di sini. Musik. Inang, ayo kita nyanyi. Ngesaiman? Iya, siap-siap Inang ya. Kita nyanyi bareng-bareng, ya. Molo maret de sali naik komar joget tamuda. Suruh joget takin naik. Arian ng burung ini sa ibusisa rohaki bohado ujung ni hubungan tahasian say hurip pudo ito setia ho sa lelengon hape na mardua holong dipuriki tarsongon bunga na malos diladangi songoni marohaki nungga malala dakuri pusani ibai koholoki gabe mea-meamu Sai maito, sai masude, sai maholanaw nagabe korbanmu. Mari suang hari manang tiki, holanalani cinta palsumi. Lagu goyang lagi. Ayo joget. Sai maito, sai masude, sai maholanaw nagabe korbanmu. Mari suang ari manang tiki, holanalani cinta palsu mi. Holanalani cinta palsu mi. lagu goyang lah, lagu goyang. Iya. Asamar goyang join nahita, aka perempuan. Kami ajaklah ke depan dulu ya Inang ya. Oke. Apa Bang?
Sebentar. Oh, kami anak koko. Kamu anak koko ini anu main. Oh, sebentar kon. Alaki. Oke. Permintaan, ha? Asa marjoket ya kainan non jolo tutuk majorate ya kainang kamang. Ano pejo itarus soninang sa tutuk majo. Inang guru jolo tutuk majo inang stokin. Salina don nami memuliati do di parhubas nang makubasi parmanganota nang makubasi di ulot sedarion alani tatutuk majolo martangyang mahita. Ulahan nami madok mauliati Tuhan ala sahubilang ihami do dengkan dibasam do tasiniroham na sepayhuti ngulu nami do takaulaw nami terlumobi ma di permingguan nami ibadah nami sedarion dinarohami pasahaton imasian na binasabasahomi tuhami marite pesta gotilon na hupatu pahami say jalo may Tuhan gabi uap na hutsus di tonga-tonga ni harajaon mi asa lambar bungaran ng harajaon mo di tonga-tonga ni Portibion terlumubi madinalaw mamaritahon dohot makatidako ko di tonga-tonga ni Portibion do na humali di batama nami tung last roha nami di panarihonom mo di hami di naku sikopan manang yonatam jelaw songoni nang sikopu kami sisi panganos sinumon naung hupang kami pasu-pasu may Tuhan makoron gogo do tay pasod di hami asa molo nang mulak pe hami Tuhan siyan sobotalen taon totong maho na mga ramoti madongani hami pataro kami di bagasan na ipasod do las ni roha jala tuhodo pagonggoponon nami daging doktor di nami asa ho mga ramoti hami dohot dia kaulaw nami do pesadarion tuho matotong hupasatan di bagasan Kristus Jesus tangihon jalawloy mapangiduan nami amin asinirohan ito hatta Jesus Kristus do tolong nirohan de batamata do persoran ito di perbadia mamasu-masu hamu saluhut na amin pasatami ang musenang marjoke mamu Ido, ile pedita kesempatan marjoke mahamuin na, marjoke majoita, ha? Taudang majo musay Banggalong. Ido tong. Nani? Ay moluswadong Banggalungon, tanggoy marjoke tita. Jay tahaholong imana dah? Iya, jadi merjoget sahali dung selesai kita kor ama dohot ina kor Natal ya inangnya latihan. Jadi untuk joget biarlah satu kali joget. Iya, kita pergunakan waktu karena ini masih mau banyak urusan. Oke. Ayo nang, rap joita sahali marende. Ayo. Eta, toy atur barisan, rap. Nyom maikon, woi. Nyom maikon. Ayo. Joget. Ayo nang, ayo. Ayo goyang, hutur ke sini. Ayo. Ayo. Rap sanin mutua, tu dia hola, tu silo nanga. Katanya rap sanin mutua, tung tundalanmu lupa dohon. Hubo todo hasian nasongoni pangalahon. Mono orang bisa koki rapi tayo sa limutua. Unang say gabusia atar di koma hong roham. Bargabusong ni maaha, boro mi maaha.
tu dia holau tu sidonanga katanya rap sanimu tua tuntun dalanmu lupa doho bodo hasian nasononi pangalaho molo bisa kuki rapi tayo sanimu tua udah saya kabusia atar di koma holong roham pergabus semima aha bolo mima aha bolo mima aha pergabus semima aha bolo mima aha bolo mima aha. Lupa yang kena lupa. Bilang lah ida. Lupa bilang. Lupa. Lupa beakana lupa. Lupa sugesi roha anggotuni tu solupa doi masih holau sai nang mulat tu si di haposo ota dengan hubungata anggotungi solupai doi masih holau sai nang mulat tu si molo matua HP dagingon sabu sudena haposo oni buku tanggurung sabu basune nunga matua HP di nama suku nota manang behani rohata anggotungi tu solupa doi tupa hoputa siap pudani molo matua HP dagingon salpu sudena haposo oni buku tanggurung sauban sude nunga matua HP di pina masuku nota manang behai rohata anggotungi tung solupa doi masih holau sai nai mulak tu si anggotungi tung solupa doi masih holau sai nai mulak tu si ajo Apa? Masih menyanyi katanya. Sekali lagi bikin lingkaran. Ayo, kita buat lingkaran dulu, Nang. Anak kokino hamo raun diau. Ayo, anak-anak kami napa sepulung kalau mau ikut gabung, ayo. Ayo sini. Ayo. Musik. Buat lingkaran, Nang. Biar anak-anak kita masuk di tengah. Ayo, Nang, ayo. Lingkaran kecil. Lingkaran dulu, Nang. Halo.
Halo. Lingkaran. Ayo, Naposo Bulung kalau ikut, ayo. Ayo, Namboru. Antun soboy peau langga tu dolor dangan tarsongon dong akira masih pacarian halai sude nagele kira dan jadi hahuran anak koki doha moraon dia Sotari huton au kadongan dada pola marsa kau isi halayana kokira dan jadi hatinggalan siang dongan magodang nai ugogo pe macari arian nang bodari lao pasikola hon geleki ai kodo sikola dosa timbo timbona Sita nina tolak gogoki marhoi hoi peau inauda tu dolok tu toruan magalulu ingolu ngolu naboy parbodarian asal sude nagele kida sanjadi hatujuan anak koki yo hamora Manolo pelopnya Nasotari huton au kadongan dada pola marsa kau disi halayana kokira dan jadi hapudalan siang dongan magodang nai ugogo pe macari arian nang bodari lao pasikola hon geleki ai kodo sikola dosa timbo timbona siap nina tolak gogoki marhoi hoi peau inangda tu dolok tu toruan mangalulu ingolu ngolu naboy parbodaria asal masa gelekina saya satu tujuan anak koki dona moraon dia anak koki doha sangat dia anak untuk kita taridokon oke lanjut lagi taridokon tapi kami juga harus disawer lanjut lagi par musik dengan musik